Ndipange bwanji kuti ku account kwanga kwa TikTok kuyambe kukhala ndalama. Njira zilipo zambiri zimangotengera kuti account yanuyo ndi yotani. Komano even account yanuyo mutha kuyamba kupangira ndalama. Ife kuti mutha kumapanga join ma live ya anthu ena. Anthu mwakupasani ma gift kumeneko. Izi sizifunanso kuti mukhale ndi followers ochuluka. Ife kuti kujoina live ya munthu wina sizifunikira ma followers yayi. Komano ino kuti muyambise yanu ndiye mafuna kuti mukhale ndi 1000 followers. Ndeti ndi video gift imene anthu amakutumizirani ma gift ku video yanuyo. Komano imene anthu ambiri akupangira ndalama ndi live gift. Maga kunoko ku Africa ife kuti ndimene timayuza kwambiri. Komano ku TikTok konko zimatheka koso kuti azikulipirani pa ma views amene mukupeza. Imene yo program imene timaitcha kuti Creator Rewards Program yomwe imakulipirani pa ma views amene mukupeza. Mene kumvekeramo ndi ama creators kwa anthu amene amatha kupanga create ma videos awo amalipidwa pa ma views amene akupeza. Enanu mumafuna muti amalipidwa ndalama ku ma views amene mumapeza. Komano mwina simutha kupanga create ma contents anu. Ndi class ya content creation imene muri mukaphunzira imene mukapangire ma contents kupanga line ma social media platforms ndi zina zotero kuti mpakana ma social media platforms azikulipirani pa ma views amene mukupeza ndi njira zina zoterozo. Tiyeni tionanenso ku video ina imene so tibwere ndi zina.